thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Thla kan cam hna lai. Dawtnak he nifatin kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa na dawtmi na fale hna nangmah nih na kan zohkhenh i tuzan caan zongah nangmah thangṭhat kho ding in hika na biakinn ah lam na kan hruai ṭhan ca zongah na min kan in thangṭhat ko. Damnak, ṭhawnnak a kan petu, caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa Pathian nangmah kan in thangṭhatnak cung zongah kan hram na kan thawkpi bantukin a lai a dongh tiang nang nih thiang thlarau kan telpi law Bawipa kan lakah Satan rianṭuannak a ummi vialte Nazareth Jesuh na min in kan do i Bawipa na hla thiang kan saknak ah siseh Bawipa Pathian na fale nih an kan hruainak le Bawipa ringawn tumtu hna le Bawipa hika hin Bawipa IT lei a tlaitu vialte hna seh thilri a tlaitu vialte hna Khrih Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa nangmah nih pahrang na kan pekmi cio in nangmah sunpar lengnak kan langhter khawhnak kha nang nih pumpak cio kan nunnak lam kan hruai law thlua kan chuah ko. Bawipa tuzan caan zongah Bawipa na fanu na salnu hmang in Bawipa tette khanmi kan theih ngeih laimi zong Bawipa hi ka rami vialte le online a kan zohtu vialte zong nih hlawknak an neih khawh cio nak lai zong na fanu zong Bawipa nangmah nih hmang law na bia thluachuah law taksa le thlarau ah na rian a ṭuannak ah Bawipa hmailei ah hinak thuk deuh in Bawipa na rian a ṭuan khotu si khawhnak hnga zong nangmah nih zaangfah le lamhruai ko tiah ca thla kan cam. Bawipa cu lawng cu si lo na salpa hmang zong in na thawngṭha dung kan theih ngeih laimi zong kannih kan nunnak kan thlarau cu a tirawl ṭha a si i hi ka rami vialte kan caah hlawknak a si khawhnak lai na fapa aa timhtuahnak zong Bawipa nangmah nih thluachuah law na bia thang thluachuah ko. Kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut thianghlim ah ap ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in lawmhnak he na sinah thla kan cam nungmi kan biakmi kan Pa kan Pathian. A sunglawi tukmi caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan hi kan tlawm ngai ko natein ahohmanh thachia lo tein Bawipa sunparnak ca kan thinlung tak in a dammi paoh kan dian hna lai i Bawipa thangṭhatnak hla kan sa ṭhan hna lai. Thong tampi nih hla an sa, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian kan nak thawngṭha le dawtnak. Jesuh a ṭum ṭhan te a vancung mu ko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bang in a tlang lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi an no tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah mit an auh tikah kei zong ka um ve lai. A ceu bikmi zingka ah a thimi an tho ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung ah mah sinah a kham ciami vialte an um lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca tuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak ah dong i kan rian zong kha aa dih tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh, kan zapi kan ṭhu hna lai. Jeremiah ngan 33 a hme pathum. Nan ko ahcun kan leh hna lai i a nganmi le thuhmi thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Oh, nan ko ahcun kan leh hna lai i a nganmi le thuhmi thil nan ton hmanh ah nan nan philh bal lomi thil kha kan chimh hna lai. Ka lawm. Korin kuat khat a ngan 13 a hmel 13 a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zungzal in i wait zungzal zumhnak zumhnak le ruahchannak le a dawtmi a dawtnak si. Cu hna lakah a ngan bik. Matthai ngan 6 a hme 33. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Johan a ngan pathum a hme 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak kan ngei lai. Phungthlukpiak a ngan pahra a hme 12 huatnak nih ramlonnak kha a thawhter, sihmanhsehlaw i ti sualnak vialte cu a khuh dih. Efesa ngan paruk a hme pakhat ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu hi Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah na tuah awk a si. Galatia ngan pali a hme paruk le pasarih. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Tuzan ka rel dingmi cu Matthai a ngan paruk a hme 25 in 27 tiang ka si lai. Biatlangpi Pathian le phaisa Pathian le chawva. Cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi nan nunnak ding ca nan nunnak cucaah nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kong ah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kong ah lungrethei in va um hlah u kan ti hna. A ngaingai ti ahcun nunnak hi nunnak hi nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? A zuang lengmangmi va khi zoh a zuang lengmangmi va khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an buk zongah an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung khua i a ummi nan pa nih a zohkhenh ko hna. A si ah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw? Nan lungre a theih le nan awlok a chawnh thawngin nan nunnak tlawmte tal a sauter kho deuhmi aho tal nan um maw? Ka lawm. Salm 34 a hme pasarih Bawipa a ṭihmi cu a vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chungin an luatter hna. Ka lawm. Phungthluk bia hlei-khat a hme 25 nan va siang law na rum lai i midang kha va bawm hna law nan bawmh ve lai. Ka lawm. Romans 12:6-8. So we are to use our different gifts in accordance with the grace that God has given us. If our gift is to speak God's message, we should do it according to the faith that we have. If it's to serve, we should serve. If it is to teach, we should teach. If it is to encourage others, we should do so. Whoever shares with others should do it generously. Whoever has authority should work hard. Whoever shows kindness to others should do it cheerfully. Kan duh zong maw? Okay. Okay. A hmasa in ICBC Kohhran hmeichhia te le Kohhran member te Isua Krista hmingin chibai ka buk a cheu. A hmasa cem in ICBC member nu le vialte le Khrihfabu member nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Hei Indiana ka rawn thleng hi allergy ka nei deuh hlek a, ka khuh deuh a nih pawn covid a ni lo a, kan test vek tawh a, min lo hrethiam hram hram dawn nia. Allergy ka ngeih deuh ruangah khan ka vun khuh deuh zeng si zongah khan covid si lo ka test ko zeihmanh um lo ka ṭih lo a ti. Chuan zanin hi hmeichhia inkhawm zan, nu ho inkhawm zan a nihna angin ka testimony ka share hmain thu tawi te kan sawi lawk anga hmeichhia te Isua Krista ram zohna, Pathian ram zohna ah hian kan tangkai zia hi tlem tal hi share ve ka duh a ni. Tuzan hi nu pumah ruai te nu ka testimony ka chimh hlan ah nu kan biapitnak Khrihfabu zongah seh ti nu kan biapitnak kha tlawmpal te ka vun chimh hmasa ta lai ti. Bible ah Israel fate Aigupta atanga hruai chhuak tur khan Mosia kha a dam chhuahna chhan kha hmeichhe chi hrang hrang an background in ang lo tak tak tena an ṭanrualna vang a ni a. Egypt ram Egypt ke zong Hakha holh kan vun philh deng lengmang. Sal a chuahtu Moses a nunnak kan zoh ṭhan tikah khan kha kal khawhnak ding caah a hnu lei in nu an background aa khat lomi nu tampi pawl i an rak i zuamnak an rak hruainak ruangah si ti kha kan hmuh. Mosia cu Naupiang a piang Israel fate mipa naupiang a piang tihlum tur a nih lai khan nauchartu te chuan an tihlim duh lo va. Moses a chuah lio ah khan Israel pa paohpaoh cu thah dih ding ti si si ko si kham hmanhsehlaw nau zohtu nih nau a dongtu nih khan an rak thah lo an rak zuah hna. Tichuan a nu chuan a himna turin tui chungah a dah a. A nu nih khan a himnak ding caah khan ti chungah khan a chiah i. Chuan a nu unau nu chuan khawichin nge a thlen a engtiangin nge a awm tiin a thlir in a ngaihven zui bawk a. Chuanin Moses a unu nih khan zeitindah a um ti kha anih nih khan a rak zoh. Pharaoh farnu chhiahhlawh chuan chu naute chu a lo chhar a, Pharaoh farnu hnenah a hruai a. Pharaoh i a zoh Pharaoh fanu i a zohkhentu nu nih khan a hmuh tikah khan Pharaoh fanu sinah khan a rak chiah a rak hruai i. Tichuan Pharaoh farnu chuan chu lal inn chhungah chuan a enkawl a, a lo seilian a, a tawpah chuan Israel fate Aigupta atanga hruai chhuak thu a lo tan thei phah ta a ni. Cun Pharaoh fanu nih khan amah fa khan aa lak i cuticun Egypt ram ah amah sinah khan a ṭhanter i cuticun a ṭhang lian i a hruaitu ah khan a rung chuak ti kha kan hmuh. Chungah chuan hmeichhe hrang hrang dinhmun in ang lo tak tak chanchin a lo lang a, nau chhartu te. Cu nu kong kha khati a can khawhnak ding caah khan nu pawl kha background a khat lomi pawl kha an um. Cu hna lakah cun nau a rak dongtu hna nu. Nau chartu te Faro Mosia nu te Mosia nu farnu te chuan Faro farnu chia lo te le Faro farnu te chuan an theihna lai zawn in ang theuh lo mah se Mosia chuan Aigupta tak Israel fate chanchhuak turin role an theihna lai zawn ah an play theuh a ni. Moses kha Israel mi pawl a hruai khawhnak ding caah khan nu pawl kha an nu aa tel, naudongtu aa tel, a nu aa tel, Moses i unu aa tel, cun Faro fanu a tel, Faro fanu a zohkhenhtu nu an tel. An dirhmun kha pakhat le pakhat an i khat lo na te khan Egypt saltanak in an luatternak ding ah khan kha nu pawl nih an background aa khat lo natein an si khawhnak in an rak i ṭan ciomi kha a lang ti kha kan hmuh khawh. Helai a inkhawm te pawh hian kan background, kan nihna, kan eizawnna, kan thiamna pawh in ang theuh lo ang. Mahse Lal Isua Krista kan Pathian ram zohna tur hian tih thei kan nei ve theuh a ni. Tuzan ah kanmah zong hi ka a rak i pummi zong hi khat le khat kan i khat lai lo, kan background zong a khat lai lo, kan pingai i kan rian, kan sinak, kan title, kan zeizong vialte a khat dih lai lo. Sinatein Pathian ram pennak caah kauhnak ding caah cun kan ti khawhnak cio kha a um ve. Mahse hmeichhia chauh kan ni bik lo nia pa ho pawh kha kan tangkai ve tho nia. Nu si loin pa zong kan dihlak in kan kan ṭhahnem dih. Ale a hmasa in Bible caang ka testimony behchan hei Bible kan chhiar chuan Bible ah chuan kan chhiar chuan enge piantharna kan nei tawh chuan Bible a tu chanchin engemaw ber hi chu kan chanchin nena inlaichinna inzawmna nei tlatin kan hriat ka ring a. Bible ka vun rel lai a ruang cu minung kan nunnak kan i thlen tikah maw thil pakhat khat um tikah kanmah he kan sining le kan zeilo he khan kan Bible he khan aa pehtotmi kha kan ngeih tawn caah khan Bible kha ka vun kan zoh lai. Cung deuh. Ka van ti buai cu ve. A poi lo. A ti theih theih tho. Samuela pahnihna bung 19 cang 28. Samuela exam. Pahnihna bung 19 cang 28. Second, Second Samuel 19 cun 12 na maw? Samuel uk hnihnak 28. 19 a ngan 19 a hme 28 nak. Ka pa chungte zong zong cu Lalpa ka pu hma ah chuan tihlum vek awm an ni ngei a. Mahse i thialhawi i chawk i chawkilpuitute zingah i tel tir a. Chuvangin lal hnenah hian thil dang phut ngam awm ka la ni cheu em ni a ti a. Tin lal chuan a hnenah i chungchang thu hi engah nge i sawi leh thin? Nang leh Ziba chuan ram chu insem rawh u ka ti e a ti a. Tin Mephibosheth-a chuan lal hnenah e amah in nei vek rawh se, Lalpa ka pu chu ama inah ralmuangin a thleng ta si a, a ti a. Ka rak rel duh lai maw? 1928. Oh, okay. Samuel ukhnihnak 19 28 nak. Ital ka pa i innsang cu siangpahrang hmaika ah thah dingin thlakmi thlong kan oh. Bible thianghlim Bible thianghlim hi. Ka Bible ah khat lo. Thank you. 28 na tira. Zeitintiah ka innchungkhar vialte cu siangpahrang ka bawipa hmaiah cun thah awk i khilmi men pei an hei si ko cu. Asinain nangmah nih na salpa cu na cabuai i rawl a eimi hna lakah na ka chiah. Cucaah siangpahrang sinin thil dang a hal ngam ding ka si ti hnga maw tiah a ti. Vawiinah hianin Lal Davida Jonathan a fapa Saul a thlah te zing ami Mephibosheth le ka chanchin in an na lai hi vawiin ah hian ka rawn sawi dawn a. Tuzan ah hin David Jonathan Jonathan Jadid a fapa Jonathan Mephibosheth Mephibosheth khaka tuanbia chung ta kha ka rak chim pah lai. Davida le Jonathan kha inṭhian ṭhatna nget tak an nei a. David, David le Jonathan cu hawikom ṭha tak an si. Jonathan a pa Saul an Davida tha a tum pawh khan Jonathan a vangin Lal Davida cu a biruk thei phah ṭhin a ni. Saul siangpahrang nih khan David kha thah a timh lio zongah khan a hawipa Jonathan nih khan a hum lengmang i a luat lengmang ko. Keini pawh Lali Pathian le Lal Isua Krista te in leicinna avangin voini ah hian sual in a min beina tur ata kan him phah fo ṭhin a ni. Kanmah zong cu kan sual ko na tein ti Pathian Jesuh Khrih ruangah khan kha sualnak chung khan a kan luatter lengmang. Jonathan cu a boral hnu chuan Lal Davida chuan a thlah te zingah tunge la dam an awm em tiin a zong chhuak ta a. Jonathan a thih hnu ah khan David nih khan a fapa anmah thlah zing a tangmi ho dah um ti kha a kawl ṭhan tikah khan Mephibosheth kha a vun hmuh chuah ṭhan. Ta chuan Jonathan a fapa Mephibosheth a ke bai ṭangkaina nei miah lo chu a va hmu ta a. David nih khan Jonathan nih a fapa a ke a kiakmi Mephibosheth kha zeihmanh a si ti lomi pa kha a va ton a va hmuh. Lal Davida chuan ka hnenah lal inn ah chaw i kil ve ang a ti a, Mephibosheth hnenah chuan. David nih khan keimah sinah khan keimah ka ei bantukin rawl kha keimah sin an ei ve lai tiah a ti. Kei pawh ka naupan lai aṭangin Pathian thu Isua Khristan min chhandam tawna te, Lal Isua Khristan min thawh sak tawna te hi ka naupan lai aṭang chuan Bible in a inziak te chu ka hre tawh ṭhin a. Kei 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 zong ka ngakchiat lio in ti sualnak kong te Pathian nih a kan dawtnak kong te hna zong hi ka rak theih pah tawn ko ka theih cu ka rak theih pah tawn ko. Mephibosheth chuan Lal Davidan lal inn ah chaw i kel ve ang a tih chu a hlutna hre loin a hmelma Absalom lamah chuan a ṭansan ta a. Mephibosheth nih khan khatin a ti tikah khan a ruah lomi thil a zumh lo tikah khan a ral a simi sin tu ah khan a ṭang tai ti me. Khatlei a ral a simi sinah khan a ṭang. Tichuan Lal Davida chuan chutiang chiah chuan kei pawh Pathian ah piantharna Lal Isua Khristan min chhandam tawhna te chu naupan lai aṭangin nu leh pa ten min inkhawmpui a, ka hre tawh ṭhin mah ila ka lo tleirawl a, Pathian duh lo zawngin Pathian hmelma Diabola bawiah chuan ka tang ta zawk a. Kei zong hi ka ngakchiat lio in ka nu le ka pa nih an rak ka cawnpiak, an rak ka chimh ko, ka rak theih ko. Sinatein ka hung upa deuh tikah, ka vun nungak deuh tikah khan sualnak lei ah khan ka rak pil ṭhan ve, ka kal. Tichuan zu in min tibuai a, mipat hmeichhiatna in ngaihzawng avangin ka buai a. Zu ka ding, zu, zu in cun nu le pa sinak in khaka lei ah khan ka rak kal i khaka lei ah khan ka nun kha a rak buai ngai. Mephibosheth khan Lal Davida hmelma Absalom lama a ṭan hnuah an duh anga a hlawhtlin loh hnu khan khawlai ah a vak ru lai leh a, mang angin a vak ru lai leh a. Mephibosheth kha David i a ral a simi sin tu ah khan a va cang i a vak a vai a va kal. Tichuan chutiang chiah chuan kei pawh sualin a min bawina avanga ka nun min eichhiatna avang chuan ka nun a beidawng a. Kei kei zong kei zong hi sualnak nih khan a ka cim sualnak nih khan a ka zelh i cucaah cun sualnak chungah khan ka pil ve ka ka vak ve ka vai ve. Tichuan engtin zel nge ka hma hun pawh ka ngaihtuah thiam lo. Ka hmailei kong zong zeihmanh kan ruat kho ti lo. Pasal ka nei a. Pasal va ka vun ngei i. Nau ka pai a. Nau ka vun pai i. Ka nau pai lai chuan HIV test turin min ti a. Nau ka pawi lio ah HIV test ding khan an vun ka ti i. Ka rin loh deuhin HIV ka kai thu min hrilh ta a. Ka ruah lo lengpi khan HIV kha ka rak ngei. Tichuan Lal Davida chuan Mephibosheth chu a va zawng chhuak leh a. David David nih Mephibosheth kha a va a va a kawl ṭhan i a va hmuh chuak. A hma a sawi ngai tho in lal inn ah chaw i kil ve ang a ti a. A hlan i a rak chimh bang khan keimah sinah siangpahrang inn ah rawl rak ei ve tiah khan a auh ṭhan. Chutia HIV ka kai a nun beidawng tak in ti hlum duhna hial rilru ka put lai chuan. HIV kan ngeih lio ah keimah le keimah thah i thah ding tiangin ka lungthin ah a rak um lio ah khan. Ka naupan lai a thu mai a ka hriat chin khan Pathian in ka hnenah min rawn zawng chhuak leh tha a. Ka ka ngakchiat lio i Pathian bia tete ka rak theihmi te pawl nih khan ka lung chungah khan a ra ṭhan i khakhan nih khan a rak ka kawl ṭhan. Mephibosheth chuan Lal Davida hnenah kei zong ka pu ṭang rengin kan thlahte ṭang rengin thah vek awm kan i sia enge ka cungah hin i ṭhat reng mei le tiin Lal Davida chu a zawt a. Mephibosheth nih khan David sinah khan bia hal zia kannih cu kan nu le ka pa ka pi ka pu le in chan in nangmah thah ding in mu mi that ding tu in a kawl tu mi an si i zei ruang dah keimah hi na ka kawl len ko tiah a ti. Chutiang chiah chuan kei pawn Pathian hnenah chuan Lalpa min chhandam tawh a mahse kei chu i duh loh zan zawngin ka la nung reng a chhandam tlak pawh ka ni ve em ni i rawngbawl tlak pawh ka ni lo tiin Pathian hnenah chuan ka ṭawngṭai a. Kei zong Mephibosheth bantuk khan misual ka si, mivakvai ka si, a tlaumi ka si. Sinatein zeiruang dah na ka kawl i zeiruangah na ka na ka dawt i na ka kawl na rian ṭuan ding zongah kaa tlak lo zeihmanh ka si lo tiah keimah le keimah kaa ti. Lal Davida chuan Mephibosheth hnenah chuan i chungchang thu hi ngatinge i sawi reng thin mai re ka hnenah lalin ah chaw i kil ve ang a ti leh a. David nih khan Mephibosheth sinah khan khati khan rak ka el lengmang hlah chim lengmang tawn hlah keimah sinah hin siangpahrang sinah hin rawl rak ei ko tiah a ti ṭhan. Chutiang chiah chuan i hun kal tawh vang khan ngatinge si zet i in dawm kun reng mai le van khua le tui nihna ka pe tawh che lawm Pathian in min ti a. Mah bantuk khan kei zong a liam ciami caan i sualnak vialte cu na kaltak cang zei ruang dah kha na chimh lengmang van quality mu kan si cang tiah khan ka lungthin ah khan bia ka chimh. Tichuan Lal David ana so Mephibosheth ana Saul ram a lo chuh ve ṭang ṭang chu Lal Davida chuan insem turin a ti a. David Saul David nih khan Saul nih ral a rak doh lengmang mi an ram kha David nih khan i ṭhen dingin a chimh. Mahse Mephibosheth chuan Ziba in nei vek rawh se kei chu ka mamawh lo ve a ti a ni. Asinain Mephibosheth nih khan keimah nih ka herh lo Ziba nih khan mah ram cu i lak seh tiah a ti. Kei chu lal inn ah chaw ka kil dawn tawh alawm a ti a. Kei cu siangpahrang inn ah rawl ka ei cang lai cu tiah a ti. Chutiang chiah chuan Pathian khawngaihna leh hmangaihna hrethiam tawhtu chu chuan khawvel hausakna te ropuina te hi ama khawngaihna leh hmangaihna avangin kan hnawl phal thin a ni. Mah bantukin Pathian i zaangfahnak le a dawtnak kan theih le kan hngalh le kan zumh cangah khan cun vawleicung i rumnak le vawleicung i sunparnak te kha Pathian min in kan kaltak khawh, kan ṭhial khawh ee. Ka nun ah hian voini thlengin Pathian rong ka bawl hian caan ka in ti ngai lo va. Nihin nihin ni tiang Pathian rian ka ṭuannak ah hin sunghmi ka ngei ti khin kaa ruat bal lo. A hma a zu te mipat hmeichhiatna te khang zong zong ka saltanna ka chuah theihna chan cu ṭha zawk hmanga Pathian a inpuanna vangin ka thlah phal a ni. A hlan i zu te hna, nu le pa si sualnak te hna, kha bantuk nuamh cennak vialte kha amah Pathian min khan Pathian nih ṭhatnak ding caah a si tiin ka kaltak khawh dih cang. Mephibosheth khan Saul lalram te reuh te kha a hnawl phalna chan cu a aia ṭha zawk lal inn ah chaw kil dawh dawn vang a ni. Mephibosheth nih khan ram kha i ṭhen dingin David nih a chimh lio ah khan a duh lo i Ziba kha a pek i khakha a ruang cu an kha kha nakin a ṭha deuhmi kha amah khan a ngei a um ti kha theih caah a si. He khawvel ah pawh hian tunah hian kan caan miah lo a nia. A aia ṭha zawk Pathian in min pek avangin ṭha lo zawk chu kan tlansan phal ṭhin zawk a lo ni. Nihin ah zong ah hin thil ṭha kan caah Pathian nih a ṭha i a chiahmi a um i kha kanmah ca i a ṭhami kha hika i sungh ding kha a sung tiah i ruat hlah usih. An nakin a ṭha deuhmi kha kan caah a um tawn caah. Mephibosheth chuan Lal Davida rawng a bawl ang chiah hian kei ngei pawh hian Pathian rawng hi khat atang khan ka bawl ve thei phah ta a ni. Hi tuanbia cung in khin keimah zong Pathian rian ka vun ṭuan khawhnak cu a si. Tun dinhmun ah pawh hian USA ka lo kal chan chu. USA ka run ka ratnak a sullam cu. Kan ram ah keimah anga harsatna tuar HIV positive mi 20,000 chuang Mizoram ah kan um mek a. Mizoram ah HIV zawtnak a ngeimi thong 20 leng an um. India ram ah HIV kai tamna ber ram kan ni. India ram ah HIV a tamnak ram pakhat kan si. Za a 70 chuang chu kut hnathawk a eizawng te an ni a. Za a 70 cu kut in mu rianṭuan ei job rianṭuan mi kan si. Covid kum hnih chung kan tuar a. Covid kum hnih chung kan tuar i kan tuar i. Helai ram changkang angin security support chhomdawlna engmah kan dong lo a. Nanmah hika ram ram ṭha bantukin kan nih cu security lei support lei bawmhnak lei zong zeihmanh kan ngah ve lo i. Tichuan kut hnathawk a eizawng te chuan an hna an chan a. Ei nifatin ei ei in a kawlmi caah cun paisa kawlnak ding kha um hlo rian kha an hlo. An in luah man an pe thei lo a. Inn hlan man an pek kho ti lo. An ei tur ni se ni tina an chaw ei tur pawh an nei mang mumal lo ni. Nifatin ei ding zong kha an ngeih sasai ti lo. Tum khat phei chu inn khat a kan va kalna ah chuan dal alu ka keng lut a. Voikhat inn inn pakhat ka kalnak ka kalnak ah cun dal khi ka la pe ti ngaimi kha ka la pe le alu kha ka ka pute. An chaw ei lai a lo nia an in chungah chuan chaw an ei lai chuan ka va en chu rice le chi nen chi an chhungkua in chaw an lo ei a. Rice le engmaw? Chi. An inn chung ka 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 vun luh cu rawl an rawl an ei lio kha rak si i an rawl an ei mi meh cu rawl buh le ci lawng kha an rak ei. An nu ber chu mittui tla zawih zawih in ka thil pek chu lawm lutuk in min lo dong sawng a ni. An a nupi nih a nu nih khan a putmi alu le kalape kha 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 a pek tikah khan a mitthli tla thluahmah in kha a rak cohlan. Cuti khawpa mang ang an um lai chuan school kal sorkar in online ni loin pangngai in school kal turin offline in a rawn ti thut mai a, in person in school kal a lo hun a. Khat lai khat kha bantuk caan ah khan acozah nih khan siangkai ding online ti lo khan in person in kai ding in khan an vun ti. Nu le pa mang ang tam tak chuan an fate school kalna tur an nei lo vangin a then chuan home a dah te an tum a ni. Home ah, orphanage home. Nu le pa ṭhenkhat nih cun an fale kha ka ti siangkainak ding khan a sin pi lo an ngeih lo caah khan khi nu le pa ngei lomi zohnak home ṭah ngakṭah home ah khan chiah ding zong in khan an i ti. Keini chuan orphanage home a an dah chu ṭha kan ti lo a, a chhan chu nu le pa hmangaihna, pi hmangaihna, ni hmangaihna an kuangkuah thei a, an fate seilentir kha kan la duh hram hram a ni. Kha bantuk orphanage nu le pa inn um lo nei lo inn i kal um ning cu kan duh a ruang cu nu dawtnak, pa dawtnak, pi dawtnak, ni le dawtnak kha an vun bau lai ti kha kan hmuh tikah khan. Chung ang naupang harsa zual cu naupang za chuang kan nei a. Orphanage ah chuan maw? Ai, inn a um nu le pa bula. Okay. Minung zakhat ngakchia zakhat hrawng i zei kan ti lai nu le pa nih chiah le voi home orphanage home i chiah ding ti an ti mi minung zakhat hrawng kha zohkhenh ding mi minung zakhat hrawng kha kan ngei kan ngei. Naupang pakhat ah hian an education support na turin dollar 300 for one year kan mamawh a. Oh, thlakhat kum khat ah anmah nih sorry anmah nih anmah siangkhainak ding caah kum khat ah dollars 300 dollar 300 minung pakhat caah dollar 300 kum khat caah an an herh. Chumi ka mang ang chuan US visa ka neih tih hre kan zo hna thlak unau te leh Mizo te zingah rawn campaign turin US ka rawn thleng thla ve tawp mai ni. Cu cu cucaah cun cu kan fale tete ruah ahcun keimah zong US visa ka rak ngeih ciami he hika aha kanmah Zo fa Mizo kanmah keimah nih Mizo a va si pek midang mu kanmah Laimi sinah fan kawl dingin ka rak ra ko. Flight ticket man pawh ka nei lo a. Ticket man zong ka ngei lo e. Mahse Pathian in min rem ti pui miau awangin Pathian nih rem a ti caah Thu min pe a. Bia ka chimh e. Engtikah mah ka thla thlam long che kal po ka kalsan top long che ti thu hi Pathian nih min pe ta ni. Zeitik hmanh ah kan kaltak lai lo tiah Pathian nih ka cungah bia a chimh ti kha ka theih. Chu thu min pek hnu chuan Australia ram aṭangin mi rawn phone a, ka flight ticket hi mi rawn tum sak a ni. Mah bia ka theih hnu khan Australia ram aṭang Australia mi nih keimah ka flight ticket ding caah khan telephone rak ka set. Maryland mi Andrew Vanchung hian dollar 4 mi rawn pe bawk a. Tu te ah Andrew Vanchung an. Andrew Vanchung ah nih dollar 4 rak pek. Chumi rinchhan chuan hiti lai hi ka rawn thleng thla a. Cuticun hika hin ka rak phak kho. God is real. Pathian hi an nung a, a thu a che ṭhin a ni. Pathian hi zeitik caan paoh ah ti kan cungah rian a ṭuan zungzal. A bia in. Nangmah rinna a ti nung tawn nih chuan amah vekin a ti hlawhtling ang. Zumhnak nan ngeih si ahcun Pathian nih cun nan zumhnak cu hlawhtlinnak an pek lai. Heng naupang tan hian a cawmna tur Lalpan min pek min tiam tawh a. Pathian nih hi ngakchia pawl cawm ning in Pathian nih promise bia a kan a ka pek cang i bia kam a ka pek cang i bia ka kamh cang i. Tuna hian naupang zatana kan mamawh cu naupang 75 tan kan hmu tawn i kutin beng lok teng. Wow. Minung zakhat caah a kawlmi cu 70, 70 right? 75. 75 an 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 ngah an ngah cang. 25 lawng tang. A petu te khat tu nge ka hmel hriat sa tu mai nom lo. Keimah nanmah lakah hin kan theih ciami pakhat hmanh nan um lo. Mahse Pathian in a hriat ni. Sinain Pathian nih an hngalh ko. Cun an thinlung ah keiman ka thawk lo Pathian zong hin a thawk ani. Keimah nih nan lungthin ah rian ka ṭuan lai lo Pathian tu nih nan lungthin chungah rian a ṭuan lai. Tuna naupang 25 tana kan la mamawh hi. Atu 25 cai kan kan herhmi hi. He mission atan hian rong bawl ho ve in du nih chuan. Anmah nih he rian ṭuan ṭi nan duh siah cun. Pathian in in thinlung ah mawhphurhna a dah ni a in hriat chuan. Pathian nih nan lungthin ah ah hi cu keimah ka ṭawan tiin lungthin nan ngeih siah cun. He naupang 25 tan hian ho u Lalpa tan tiin kei pen tlang leng u. Hi ngakchia 25 caah hin Pathian caah hin kan pe ṭi hna usih. Kei chuan Pathian aw ka hriat hi ka ring hlel lo a. Kei cu Pathian nih a hngalh lai lo ti khi ka zumh lo, a hngalh hrimhrim lai ti ka zumh. Kei cu a thawktu ni loin amah cu thawktu a nih vangin a hlen dawn ti ka chiang ani. Kei cu a ṭuantu ka si lo i a ṭuantu cu Pathian a si caah amah nih theih ko lai ti ka ruah ka zumh. A hmanrua tur pawh hin kan zing ah kan um nge um lo ka hre lo a. Amah Pathian chuan in thinlung ah hna thawk zawk dawn ani. A hmanrua a hmanmi kanmah lakah ti Pathian nih theih ko i Pathian nih kanmah lakah a hman ko lai ti ka ruah ko ka zumh ko. A tawp ber ah chuan ka sawi duh chu. A hnu cemi ka chimh duhmi cu. Keimah angin i nun ah hun kal tawh ah chanchin ṭha lo tak Pathian naih ngam lohna chan i nei tawh mai thei. Na nunnak ah keimah bantukin tuanbia dawh cah lomi mi lak i chuah ngam lo dingmi tuanbia te hna na rak ngei kho men. In thlahrung suh Lal Isuan Khristan cross ah engkim a thawhsak vek tawh che. Ningzak in um hlah u, Bawi Jesuh Khrih nih vailam cungah kan dihlak caah thihnak a kan ingpiak cang. Keimah anga nom lo na dam lo na nei in um mei thei. Keimah bantukin dam lonak zawtnak nan ngei a ngeimi zong nan um kho men. Pathian in Isua kei min en loin Isua en a. Pathian nih keimah ka zoh lo i Jesuh Khrih a zoh i. I dam min ti ni. Na dam cang tiah a ka ti. Kei pun cu Isua cu ka en zawk a. Kei keimah zong nih cu Jesuh Khrih kha ka zoh i. Cuvang chuan ka dam ka ti ni. Cucaah cun ka dam tiah ka ti. Cuvang chuan Lal Isua Krista zarah kan dam tawh. Bawi Jesuh Khrih ruangah kan dam dih. Isua Krista zarah ngaihdam kan ni tawh. Bawi Jesuh Khrih ruangah ngaihthiam kan si. Isua Krista zarah a thianghlimna ṭawmtir kan ni tawh. Jesuh Khrih ruangah thianghlimnak aa ṭhawmmi kan si. Isua Krista zarah a felna ṭawmtir kan ni tawh. Bawi Jesuh Khrih ruangah felnak aa ṭawmmi kan si. Isua Krista zarah thiam cang kan ni tawh. Jesuh Khrih ruangah thiam comi kan si. Cuvang chuan kan ti tur zong chu a thuang zel a nun. Kan ti tur cu kan ti dingmi cu amah Bawi Jesuh Khrih a bia chungah nun a bia chung i um si. Kan nitin nan lawm thu soi bak hi ti tur kan nei tawh lo ani. Nifatin Pathian sinah lunglawmhnak chim ding leng chim tuah ding kan ngei ti lo. Cu zong cu ka soi thei ni se Lalpan kan zata mal sawm sak rawh se. Amen. Cu vial cu seh ka lawm tuk te. A tawp khar nan ṭawngṭai na hun kan hmang lawk ang aw. Thla cam ta lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa lawm thu ka hrilh a che. Hallelujah. I fanu hi i fel a fel vang pawh ni loin Lalpa a that vang pawh ni loin i hmangaihna le khawngaihna vang zawk in vazadin ah hian i thlarau hnathawh min hmuh tir le vai hnenah lawmthu ka hrilh a che. Lalpa kan unau te ICBC kohhran member te nu ho te pa ho te zanin a inkhawm te le inkhawm lo te nen chenin an tan ka rawn dil pui e. Hallelujah amen. Abraham a malsawmna Hallelujah Isua Krista zara kan ta ni tawhna kha Lalpa an tan ka rawn dil pui e. Thu mai ni loin Lalpa rema in lo thleng rawh se. Hallelujah amen. I thlarau zalenna hmunah chuan damna awm a. Helai hmuna taksa harsatna nei in awm nih chuan damna chu lo thleng rawh se. Isua Krista chu Hallelujah siamtu nihna chauh ni loin a famkimna ṭawm turin i thlarau chu an hnenah rawn lan chhuah tir ang che. I thlarau thil tih theihna chu an chungah rawn lan chhuah tir la, i hmangaihna chu rawn lan chhuah tir ang che. Hallelujah amen. Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Min thlah thlam ngai dawn lo vai hnenah lawmthu ka hrilh a che. Lalpa kan unaute tuna Lalpa sal tan an in um anih chuan chhuah zalen in lo um mawlh rawh se. I khawngaihna kan chan hi chatuan atan nakin zel atan pawh ni tih kan hria e Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Kan hma hun leh zel tura pawh i thu ang zel kan nun theihna turin Thlarau Thianghlim chuan kan chungah thu zalenna lo nei zel rawh se. Chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chu i hnenah ka rin hlan e. Amen. Hallelujah. Thank you. Aw kei ka nunnak hi Bawipa duhnak lam cu kaltak in pumsa duhnak lam kip ah kei ka pan hnangamnak um hnga maw tin siseh lei hnangamnak cu chikkhatte ah an lo i an ziam lungrethei vansang in caan hna cu an liam Bawipa na sin ah i ngaihchih bu in kei ka ra Jesuh lo cun hnangamtertu an um lo hi lei ah ka hmu lo aw ka nunnak hnangamtertu Bawi ka nunnak ṭotho tilet harsatnak phun kip tlung hmanhseh ka ṭi lo aw ka nunnak Jesuh nih a ka umpi. Phurri harsami vialte Jesuh nih aw nem tein a kan auh. Din. Sualnak in a khatmi kei hi Maw Bawipa na hmai ah ka rak kir. Sal santlai lo nun hi thluachuah ka pe law ka nunnak uktu lianngan bik siangpahrang na si. Jesuh lo cun hnangamtertu an um lo hi lei ah ka hmu lo aw ka nunnak hnangamtertu Bawi. Ka nunnak ṭotho tilen harsatnak phun kip tlung hmanhseh ka ṭi lo aw ka nunnak Jesuh nih a ka umpi. Jesuh lo cun hnangamtertu an um lo hi lei ah ka hmu lo aw ka nunnak hnangamtertu Bawi. Ka nunnak ṭotho tilet harsatnak phun kip tlung hmanhseh ka ṭi lo aw ka nunnak Jesuh nih a ka umpi. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan hi vei a ṭha taktak ka caan tinmi minute 5 bak a tang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei si zong ah tunai i silo maw tete kan khan piakmi kha a ṭha tuk cang. A cung hrimhrim ah kai lawm. Bawipa in thluachuahnak kan pe seh ti kha van chim ka duh. Le keimah thawngṭha chim le chim lo kha cu biapi si lo Bawipa nih kei cu hmailei zongah caan a ka pek ṭhan te ko lai i si lo maw? Zei si zongah kan ruat thiam ding ka si le caan a si ruang tu han ka rak dir ve tu khi si ti kha hmasa van chim ka duh le kai lawm ko. Zeicahtiah cun caan te kan tin ve mi te kha kai lawm tuk ko tuzan caan i mah bantuk i caan a ka petu hna rianṭuantu hna na vialte nan cung zong ah hin kai lawm ti zong kha van chim ka van duh le sina beltin tlawmpal te cu Pathian bia cu van rel ta le ka neih mi caan chung te ah si khawh chung in van chim ve tu kha ka van i zuam lai i zeicahtiah cun fiannak cu amah Pathian thawng lawng si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeicahtiah ka chim ruang nan na fiang lai lo ti kha ka hngalh cia mi si. Le fiannak an petu cu amah Pathian lawnglawng si ti te kha a hmasa van chim ka duh. Ka caan zong kha vei lo caah khan vei nazi ka hmai ai tar ko caah khan titi hin ka van vei ko lai lo mu. I ruah thiam cio kha si ko seh law. Bawipa nih nun cawn ding hi tam tuk a kan pek le cawn lengmang hau ko si lo ma? A tawite zong hi cawn a hau i saupi zong kha cawn ṭhiamṭhiam si ko ti kha van chim ka van duh. Isaiah 40 caang 6 le caang 7 caang 8 tiang hi ka van rel lai i aw pakhat nih thanh tuah tiah a ti. Kei nih zeidah ka thanh lai tiah ka leh. Minung vialte hi ram bantuk men an si. Ramlak pangpar nakin an caan a sau hlei lo, an chan a sau hlei lo. Bawipa nih thli a chemter hna tikah ram cu an car i pangpar cu an uai. Minung hi ram bantuk men an si cu an si taktak ko. A si, ram cu a car i pangpar cu an uai. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Hallelujah. Minung kan nunnak hi ti aw hika i Isaiah chung i aw a rak timi hi khoi zeidah a langh ṭhan ti ahcun Johan nih a rak chimmi a tawinak te ka van chim ko la le mu chokpa ve ko ning law tawite ka neihmi chungah ka dir thiam lo phun ka si le Johan nih a rak chimmi kei cu ramcar chung i aw a ti a rak chimmi kha a si. Sihmanhsehlaw hi sin a rak chimtu hi kan Pathian a si. Amah Johan nih hika i ramcar chung i Isaiah nih a chim tikah hin than tuah minung hi ramlak pangpar menmen an si ko ti. An nun caan hi pangpar nakin a sau deuh hlei lo ti cu menmen cu kan si ko cu. Si lo maw? Nihin ni ah hin tawite chungah kan nun ah um tukmi cu nihin ni kan ton lengmang hi mu kan fanau le pawl hi an caan a zat ruang an nun a liam si lo. An caan a za le liam tiah kan nih cun kan ti hna. Nangmah le keimah kan daithlan tuk ruangah kan fanu kan fapa le an nunnak a liam mi si. A ningcang loin nihin ni ah nunnak a liam. A poi e na ti. Nangmah ah hin Pathian mawhphurhnak a um hi philh hlah. Pathian hmanh sehlaw minung kan nunnak cu tluk in tawi hmanh sehlaw Pathian bia tu hi a hmunmi si ti. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruang dah kan ṭhut ko? Nihin nan ruat bal maw? Naite i atu donghnak taktak i pengpeng a kan liam tak mi te kha tompal te a kong tompal te ka chim ta lai. Cucu ka caan donghnak si ko sol ka neih lo caah mah hi te hi hi can tein si lio hin Sycamore kan um lio sile mino hai pummi kan si caah khan an ra tawn. Voi thum voi li khe ra mah cu cun ah ra u ka ti lengmang hna. Hi bantuk in an si lai ngaingai kha ka thei ngaingai lo. Sina an no lio te ah khan ningcang lo deuh khin hawikom hen um an hawi le kom zong cu tampi cu ka theih ko hna nain ka chim awk ka ding kha ka rian si lo caah ka chim lem lo. Tlawmpal te an van upa deuh kan in ai pum deuh mi a fel deuh mi pawl kha va kawl hna u ka ti an va kawlpi khawh hna an van chuahpi. Nai tan i an van upat deuh tikah cun an ra kho ti lo an ra ti lo rat zong an ngamh ve ti lo. Ka ruahmi cu ahohmanh mawh ka phur hna lo. Bawipa ka ti. Keimah santlaih lo. Nihin ni ah hin kan herhmi cu Pathian nih nangmah an dawt i an khamh. Zeiruang dah nai ṭhutpi? Zeiruang dah kan ṭhutpi ko? Zeiruang dah hi bia ka cungah biatak kan chim lo? Nang hngalhmi biatak hi khua zeidah na hman lai? Nangmah hrang lawng maw Bawipa nih an pek? Bawipa nih hin aw vawlei cung i nangmah hrin ṭhannak an pek i um sawh ding an ti lo. Nai chiah ding zong an ti lo. Nai kalpi ding a si. Hallelujah. Mino hna nangmah ruangah minung zeizat dek an liam te lai ka thei lo. Amah khi na va puh te men lai nain Bawipa nih cun an ton tikah cun zeidek na chim te hnga? Zeidek kan chim ve te hnga? Chim khawh ding zong hi ka nei ti lo e. Tlawmpal te ka caan cu minute pakhat pahnih te van sau deuh ko seh law ka ngaithiam ko lo mu. Cun tuzaan caan ah hin kan herhmi cu Pathian nih Isaiah 55 chungah ka bia hi ka kaan a chuakmi ka bia hi zeitik hmanh ah a lawng in ka sinah kir lai lo ti. Hallelujah. Cu Pathian dawh kan neih cu. Nangmah na chim ruangah ai thleng ding si lo. Amah Pathian bia zumh awk a tlak ruang tu ah ai thleng ding si. A thlengtu hna ding cu kan Pathian a si. Nain na sinah a chiah nain nai ṭhutpi. Na kalpi ti lo. Na thutpi tazakhan nangmah na si. Keimah kan si. Nihin ah kan Khrihfabu hna tu hin kan ruah ngai ngai caan a za cang ti hi tuzaan caan te ma cucu a tawi khawh chungin kan van chim khawh mi si selaw Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tlawmpal ten ka von hman tak ṭhan lai lawmhnak bia ka von chim ta lai. Zan inn ah hei CZT TV le YouTube ah te hmel kan lo hmu ṭhin a thusei te kan lo ngaithla ṭhin a zan inn ah a takin i hmel kan hmu a kan zingah i tel theih avangin kan lawm a Lalpa cungah le i cungah thinlung takin kan lawm tak zet ani ti kha ka run soi duh ah chuan zan in ah heta amah run zuitu nangmah run zuitu run tawiawm tu che he pungin tlinga cungah pawh khan lawmthu kan soi ani ti kha ka run soi duh ah chuan nakin ah i hmalam hun i kal zel na turah te rong i bawlna tisa le thlarau ah Lalpa in Lalpa in malsawm che sehla chak tak le huai takin i kal theihna turin ompui zel che se ti kha kan ṭawngṭaina ani bawk e i cungah kan lawm tak zet ani ti kha ka run soi duh e. Amah he atu a chim bantuk khan HIV positive a neimi a si. Cun amah bantuk a dam lomi HIV positive tampi a ngeimi khan um caah khan mah hna kha a zohkhenh hna i CZ Foundation timi zong kha a derhmi kha a si. Mah zong ah cun atu a chim bantuk khan kutte zong nan rak samh khawh cio nak lai le cun YouTube channel pawl kha YouTube channel zong kha CZ timi kha ralte timi kha a ngei cu te zong cu subscribe rak tuah piak ve law kha te kha Pathian rian kan ṭuannak a si ti te zong kha rak rak chim ka von chim tak duh ka lawm cu vial cu seh law E, cun zaangfah tein tuzan pumh dih khan nubu pawl kha hla kan cawng ta lai. Mother's Day ca timi te kha ka von chim tak duh fawn. Rak tang te dingin kan sawm hna. Tuzan ah thawngṭha a kan chimtu, cun testimony in thazaang kan pe i holh a kan lehpiaktu siseh, tuzan caan hika hmun rak chuakmi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmaizarh zongah consistent tein kan kal thluahmah lai suimilam paruk ah hi hmun ah kan thawk ṭhan lai ti kha a sawm ko an in duh hna. Cucaah dammi paoh hi zarhtazan pumhnak ah hin chuah khawh cio i zuam cio hna usih ti kha van chim ta ka duhmi a si. Tu cu kan dihlak tein kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan program kan dokter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin zan lei zerte zan ni sunglawi ah tete khan nakin Pathian bia a theitu le Thawngṭha phuannak in Pathian bia a theitu Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi sertu pa Pathian a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah thar vialte cu atu in dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen. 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 ceu dawh cu ka hmu i zan ka ih lio a ka vengtu Bawipa na si ca ka lawm. Zan thlapa dawh cu ka hmu i chun nitlak hngilh loin vengtu Bawipa.